1, 2, 3, catch! Guys, picturean natin si Doc habang nagka-catch ng treats. Masaya to. Sit. Catch. Picture mo, Doc. 2, 3. Laki ng bunganga mo. 1, 2, 3, catch! Lah, parang bungi. Good boy. O si Dachi naman daw, nainggit eh. Up. 1, 2, 3. Yun, nakachamba. 1, 2, 3, catch! Puro ka naman palya.